Kanun desa, apabila ureuëng gampông hana geujak beuet, tacok tindakan. Meunyoe ureuëng agam tuha hana geujak beuet sigoe, dua goe, lhée goe, peuingat, Pak Geuchik bloe saka 2 kilo jak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peue na Pak Geuchik? Hai lôn jak saweue droeneuh, peue sakét, hana neujak beuet ka lhée goe minggu. Droeneuh Teungku, neupré beuet ka lhée goe. Peuraturan desa. Apabila neupré beuet lhée goe, lheueh lôn peuingat mantong neupré, lôn keuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh gampông, leupah tangan ngon udeb droeneuh. Keucuali maté, lheueh meuseumiyueb ka abéh urosan. Jak peunikah aneuk, tunangan aneuk, jak baca doa aneuk, jak keudroe, jak bakat-bakat kamoe. Peue pasai kamoe jak bak droeneuh, droeneuh hana tem jak bak kamoe. Nyan baru mantap. Nyang keudua, aneuk muda. Na aneuk muda lam gampông 30 droe, ban 30 droe wajéb jak beuet, meunyoe hana jak beuet sigoe dua goe, lhée goe, nyang peurtama rot keuchik, haram tem teken NA nikah. Nyang keudua, teukeudi Pak Geuchik teudekat aneuk muda gampông, beukompak han tem jak intat linto jih. Watée pesta rumoh jih, ideh pesta, aneuk muda ideh sikameng laén. Boikot, pakon han tem jak beuet, ci peugah tadi. Nyang keulhée, selamatkan anak-anak SMP, SMA. Peutra peraturan desa, lam gampông na balée beuet, aneuk SMP, SMA wajéb na bak balée beuet. Teukeudi na dayah lam gampông nyang jeuet dominan, wajéb jak beuet poh 6 seupôt, lheueh suboh woe, dua manfaat. Generasi gampông seulamat, dayah maju. Uroe nyoe Teungku cit pak neumé jak beuet lam. Droeneuh nyang muda-muda nonton keuhancuran adoe-adoe uroe nyoe. Peureté SMP SMA jak eumai lé wifi deh pai. Jadi peugah keunan khieng-khieng urusan droeneuh. Ubit-ubit lôn jameun Teungku, óh meupiep rukok geu-eu Pak Geuchik meureugam rukok ie keu keuchik. Ada miet lôn nyoe, Pak Geuchik, bikeh jak, Pak Geuchik lakée keh. Jameun óh geuteugor lé ureuëng ie teuh, "Hoi, peugah-peugah dah." Ie teuh, aci teugor lé miet lôn nyoe. "Hoi, peugah-peugah." Urusan droeneuh. Na kucok droeneuh. Nyang paih lupa teuma lupa. Nyoe meundeupeu dong. Generasi-generasi Islam sedang dihancurkan oleh orang-orang kafir. Salah saboh program kafir yang berhasil dalam pandemi corona. Kenapa? Karena aneuk-aneuk Islam, aneuk bangsa hana jeuet jak sikula, belajar online lewat HP, ipeugét saboh program kafir, permainan domino, isingkat uroe nyoe dengan chip. Uroe nyoe permainan chip, mulai aneuk miet sampai aneuk miet masa Belanda nyan buet. Ayah Busi, na gampông si Pak Geuchik main chip. Geulakée boh seudeukah bak tuha peuet. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 150 nyan pih saban. Uroe malam pungo keu chip aneuk muda. Hareukat cala-cala abéh keunan, beutôi hana salah. Beutôi hana salah, agen chip uroe dudoe barô keumah. Beutôi hana salah, beutôi hana salah. Boh minah inong apa dola. Judi, mabök, zina, nyoe peukara nyang na bak jahiliyah. Malam nyoe tapeugét khauri maulud cinta keu Nabi, meunyoe meunan pinah buet judi, pinah buet zina, pinah buet mabök. Nyang geukheun judi, tieb-tieb sesuatu nyang na tarohan itu judi, hana meucéh meu'en péng-péng syara lôn. Droeneuh neuduek neumeu'en ludo nyang talo, bloe-bloe ié, neumeu'en poli nyang talo, suet-suet bajée nyang talo, keulileng lapangan nyang talo, push up nyang talo, tinggong-tinggong, judi. Permainan chip domino ka lheueh geukheun palée lé MPU tanggai 6 nyang ka likot, hareuem jual beuli chip. Teukeudi meurumpok awak meu'en chip, jeuet rajam, sampoe uroe nyoe tan meurumpok-meurumpok. Tanyong bak ureuëng pakon hana razia, hanjeuet mudrop Teungku kamoe, hana bukti. Idroe teuka dakwah kupiôh bak keudè kupi hana sabe-sabe kudeungoe lagu musik Cina nyan. Teng, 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 teng. Mah jeuet peugah sapeue, ilôn hana keukuatan sajan ku. Dikala kemungkaran nampak, tak pernah kita cegah kemungkaran. Orang-orang yang punya kekuatan, orang-orang yang punya kekuasaan, han geutem hancurkan kebatilan. Preh, neupeutrön bala lé Allah, leubeh bak nyang kana. Preh. Ureuëng nyang huköm keu aneuk miet ubeut sagai. Nyang drop-drop sabe ka dok putih boh reutôh ya drop. Boh 50, nyang boh-boh miliar, pane jak drop. Cit teukalon uroe nyoe. Nyang keudang drop tukang bicak. Sebab jih boh 100 nyan pah di peuduek. Nyoe nanggroe-nanggroe sudah bertai bus. Oh, boleh geudrop-drop guru nyoe, oh, boleh guru. Meunyoe geudrop mungkin malam nyoe Teungku Syukurullah ka siap lam penjara. Insya Allah itahan 15 thon kutubit lam penjara jeuet keu aulia, insya Allah. Ya. Neukalon keudroe nanggroe nyoe. Ha, maka Teungku meutuah ho ka syara lôn, meunyoe peureumeun keu agama beubiet-biet, tanyoe maté deungoe. Tolong jaga agama Allah. Tolong jaga Islam yang Rasulullah titipkan. Tolong, tolong, dan tolong. Kalau anda orang Islam, pedulilah kepada Islam. Nyoe mak bala rayeuk that, lôn peugah. Bala nyang teungoh diintai Indonesia cukup rayeuk, cukup rayeuk. Cukup rayeuk, Teungku. Bèk kupeugah inoe, hana kupeugah bak woe kèe. Meuneuk gerak cit berita, cit berita, cit, cit dah, cit dah. Cina nyang na HP, na HP nyang TV One, na Metro, cilok, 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 cilok. Cilok kadang ya. Kiban keuadaan nanggroe, kiban nanggroe. Apakah benar ya Allah ini tanda-tanda pintu gerbang perang donya keulhèe? Wallahu a'lam. Dunia di ambang pintu kiamat. Donya di ambang pintu kiamat. Kebenaran dilenyapkan oleh kebatilan. Mak ureueng syiek lôn. Nyang peurtama, pinah lam gampông judi, blang tingkreum bèk na judi, ubena keudè-keudè kopi, nyang na chip, cit pinah liat. Han teuhah chip nyan meunyo hana wifi. Ureueng pasang keudè kopi wifi, meunyo tujuan nak imaén game aneuk miet, meunyo tujuan nak imaén chip, nyan sadum dosa. Ureueng po wifi ngon awak chip sadum dosa. Hai, nyang maén chip di luwa keunoe dah. Droeneuh neumaén chip, saboh B 70 ribèe. Hana trok 5 menit ka abéh. Sigoe neupasoe chip paleng hana 500. Ilôn mak na aneuk murid sidroe mak aneuk muda. Ibeuet bak lôn. Uroe raya ijak u rumoh. Trok u rumoh imu'ah ngon lôn. Lheueh mu'ah iklik. Peutanyaan ilôn pakon kaklik. Peue gohlom lheueh bu deuk keu nyoe. Kon Teungku, pakon sigoe klik maté ma keuh. Kon pih. Teungku, sibuleuen puasa abéh péng keu chip 9.500.000. Lôn gohlom lôn meukawen, Teungku. Lôn buka puasa bak rumoh mak, lôn pajoh saho bak rumoh mak, tapi hantom pernah, Teungku, lôn bloe meusaboh glah ié tubèe keu mak ngon ayah. Hantom pernah, Teungku, lôn bloe saboh tumpok eungkôt keu mak ngon keu yah. Hantom pernah, Teungku, lôn bloe bajèe saboh keu mak keu yah, tapi keu chip lempap paléh nyan 9 juta teungoh habéh péng lôn. Sadar dia. Dan tanyoe ureueng ka jeuet sadar. Ci bayangkan, droeneuh nyang ka lheueh meukawen, neumaén chip, hap meunang, 100 neuk, 200 neuk, neupeubloe 70 ribèe, meureumpok péng cukup jai droeneuh. Neucok péng nyan neubloe bajèe aneuk, neucok péng nyan neubloe eungkôt neupuwoe u rumoh, neucok péng nyan neubloe breueh neupuwoe u rumoh, itagun lé peurumoh, neupajoh sama-sama, droe neupajoh, peurumoh pajoh, aneuk pajoh. Nyang neupajoh lé droe, seubahagian jeuet keu darah, seubahagian jeuet keu mani. Nyang mani nyan tinggai tuboh droe, neumeuhubungan ngon peurumoh neuh. Mani ata péng chip nyan neubloe breueh jeuet keu mani, neumeuhubungan ngon peurumoh neuh. Hamil peurumoh, mani, mani chip. Hamil jeuet keu aneuk, aneuk chip. Teulahé, plok lahé, kukuwa, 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 aneuk chip. Taseumeubeuet klo pri kheun neuk aleh ateueh baré a, aleh yue baré i, aleh jikok baré u, a, i, u, ci kheun, kheun jih. Aleh ateueh baré a, aleh yue baré i, aleh jikok baré u, cap, ciep, cu. Ci pike beutôi keunan tanggong jaweueb ngon Allah Taala rayeuk Teungku. Kon droe sidroe masalah, kon droe sidroe pajoh hareuem Teungku. Droe neupajoh neupuwoe keu peurumoh, neujok keu peurumoh, hamil peurumoh, tanggong jaweueb di hadapan Allah. Ban-ban Maulud tanggai 28 uroe Rabu, lôn pidato bak LP Sigli Benteng. Lôn tamong lam LP Teungku gohlom lôn ék Teungku. Prek-prok rot ie mata lôn, lôn kalon syedara-syedara nyang teuduek-duek ikeue LP nyang masya Allah cukup tuha-tuha, nyang muda, muda-muda that Teungku. Lôn peugah bak ureueng nyan, ureueng droeneuh bèk teupeungaroh ngon haba mangat gob. Uroe nyoe neurasakan bagaimana azabnya neraka. Uroe nyoe jeuet keu cuntoh lam peunjara. Dum lam peunjara taudeb mantong na donya, na mata uroe, na uroe, na malam, na bu, na syara, na pat tapeugah haba. Begitu pedihnya hidup di penjara, bagaimana di neraka Allah. Nyoe nomor dua. Yang pertama, judi. Yang kedua, pinah lam gampông mabök. Bahasa kitab muskirun, bahasa uroe nyoe nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Deungoe lôn kata. Narkotika teuh-teuh, heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Nyoe limong macam nyoe tergolong dalam narkotika. Alkohol teuh-teuh, bir, Greensand, whisky, brandy, double wine, dan martini, nyoe tergolong lam alkohol. Psikotropika dua macam. Yang pertama berbentuk padat geupeunan pil ekstasi. Yang kedua berbentuk tepung putih yang geupeunan sabu-sabu. Uroe nyoe Teungku beuneuteupeu donya diakui, donya diakui sabu-sabu termurah di Aceh. Di Aceh na istilah sabu-sabu subsidi. Solar subsidi, bensin subsidi, gas subsidi, trok bak sabu-sabu subsidi. Di Aceh sabu-sabu na boh 20 ribèe. Boh 20, boh 50, boh 100 dua droe pajoh. Hai hana sép péng, hana péng 100 ribèe beusapat-sapat ngon-ngon iblawa. Cilok silang sikét ho. Teut, pungot teut. Mak, meunyoe sering tapuk sabe, cideng bak ureueng kepolisian nyoe. Nyoe dada nyoe lhok. Atoi pajoh, ipoh liak lé sabu-sabu. Dan beuneuteupeu, Yahudi ka ipeugah nyoe, iboh saboh bentuk ofum nyang dijawa dalam sabu-sabu, untuk setel utak-utak aneuk bansa. Apabila aneuk droen ka pungo ka héng tangkorak ngon sabu-sabu, ijak gob iba péng teungoh miliar iba péng, ihôi sigam nyang ka pungo nyan, oi keunoe lé. Nyoe pat péng kah 5 juta pembukaan. Nyoe ulèe teungku nyoe, ulèe khatib nyoe, ulèe imum nyoe, urusan kah beumaté awaknyan lhèe nyoe pat péng 500 juta cok. Tapi péng 500 juta barô kujok lheueh maté ureueng nyan. Nyoe bukon. Ka trok bukon lom? Ka. Nyang baroesa keujadian ipoh ustaz di Kuta Cane. Ujong-ujong putra, orang gila. Nyang poh Ali Jabir putra, ujong-ujong orang gila. Nyang hireuen lom pakon ureueng pungo ituri that top. Biasa meunyoe na ureueng pungo geujak inan keu saré, geutot pampung, nyoe peunoh geujak top. Malu yakin warna nyoe hai top ureueng pungo, karena ureueng pungo mita ureueng, ha mungken top ureueng pungo jih. Oi, nyoe ureueng pungo nyan, hai top, makanya kupeugah haba keu ureueng pungo lé meunoe ka. Mak, ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Nyoe mak, saboh saat nyang pinah bintang buleuen di cong meuseujid kon gob, aneuk Aceh itu sendiri. Uroe nyoe mak sayang ubé-ubé noe pruet ulèe mak ka abéh héng ngon sabe mak. Hana péng ngon piep sabe. Lem, nyoe pat ureueng nyoe hai peuseungab nyang pat ureueng nyoe. Hai peuseungab pih. Saré-saré giak radia teuh uroe meurumpok lé gadôh lé, meurumpok lé gadôh lé, janji lé han lé, teuh ukeue ka ureueng thot lom. Nyang keujeuet cocok lagèe peraturan pat nyang model ju nyang na sabu-sabu ju, kruk-kruk, pak, di bawah deh. Pak peh neumohon kaya. Nyan neumohon leupie keudeh nyang pat tembak mati ju ka abéh urusan. Hana meutrép seulamat bansa. Sampai nyang meunan ukeue. Mak koyo peti dong mana. Ah, nambo mak. Neu mak kuraya anco generasi nyoe. Ho ka droeneuh abang-abang lôn nyang memang neumukat sabe, nyang memang jeuet keu peundukung sabu. Nyoe lôn mohon bak droeneuh. Ci neupike beujiôh. Dikala neuduek ngon toke-toke rayeuk, ikheun toke rayeuk, "Hai, bajan ka peulewat barang lôn sigoe keudeh u Palembang. Sigoe lewat kah saboh Avanza lôn jok." Bèk teupeungaruh haba mangat. Lam hana soe teumeu. Teukeudi teumeu baki. Idrop droeneuh bak perbatasan Medan, idrop neuh bak perbatasan Pekanbaru, droeneuh iteumeu sabu-sabu puluhan kilo, bak watèe nyan droeneuh dikheuk palèe lam peunjara. Aneuk ni rumoh, peurumoh ni rumoh paki, droeneuh lam peunjara, maka beupike jiôh, pike jiôh cara lôn pike. Bèk teubayang keu kaya, hana mangat kaya Teungku. Keupeue kaya péng hareuem, leubeh gèt gasien hidup bahagia. Ilmu teubayang beuna moto barô han sép Teungku, óh kana moto beuna laén, óh na laén, nyoe donya Teungku, donya Teungku. Nikmati udép lagèe apa adanya ju. Nyang model dak peugah bata, peugah bata halal nyan iroh droeneuh. Nyoe bak pike keu kaya ju, oke, oke. Peuturot hawa nafsu, Teungku han habéh-habéh, beureuséh lagèe ata meubileueng angka. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, sampoe 100, han putôh-putôh Teungku 'an kiamat donya. Han putôh-putôh Teungku 'an kiamat donya. Lom. Yoh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mandok. Yoh masa goh na gaji, hawa beujeuet keu guru. Óh watèe jeuet keu guru, teuma hawa laén lom, han putôh-putôh Teungku 'an kiamat donya. Peuturot hawa nafsu. Han zé. Óh watèe ka na Avanza, beuna Fortuner. Óh watèe na Fortuner ka hawa keu Pajero. Óh watèe na Pajero hawa keu peurumoh barô. Man peurumoh keudua, ya Allah, peurumoh keudua mantong na, ya Allah, meusén lagak that, bodi anco that. Nafsu. Ya, nampak mak, adak droen ka lagèe nyan di mak, óh ka na janda miskin, beuna janda kaya. Watèe ka na peurumoh janda kaya, beuna janda bolong. Watèe ka na peurumoh janda bolong, beuna janda gatai abang ni. Maka ureueng syiek lôn, apa tu lagèe ka? Eh, ka geutat peue hijak jeuem nyoe, kamoe nyoe bapak that ida. Mak ureueng syiek lôn, nyang ulôn tuan muliakan, pinah mabök. Nyang keulhèe saboh teuk, nyang keupeuet zat adiktif. Toh-toh, nyang peutama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng. Nyang keudua, nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Eh, baroesa, padum buleuen nyang ka u likot, ureueng Aceh geuba boh u keudeh u Palembang, bak perbatasan Palembang, ipinah boh u ganja, padum pak, 48 kilo. 48 kilo. Pane ureueng, ureueng Aceh. Ilong nyang hireuen nan depu, Pak. Pakon sabu-sabu, pakon ganja dari Aceh teubiet. Nyan dipike. Hana dari ideh nyang keunoe, ideh sabe dari inoe keudeh teubiet. Memang nyan patéh dari Tuhan. Bukan teubiet. Kiban aku buah. Sabe mai tamong Aceh. Na peunampung. Na peunampung. Ha, model cok uroe nyoe kon lé moto. Mita bot, ék lam laôt, cok barang moto, inoe deuh gampông, mita ongkot, hai kon mita ongkot. Nyan jeuet bapak rezeki balek, ya. Ha, nyan kana info. Aku peugah. Nyan payah tadong mandum bak kuala dak periksa, cuma hana jeulaih guru puak. Ya, wah, dah pikir. Ikei dah keu utak aku. Ira aku upak keureuna na kekuatan, lé kubantu ureueng droe, tapi aku sabu-sabu, sabe aku peugah. Cit neueu bak YouTube nyan that jai dakwah lôn sabu-sabu nyang paih Nabi Mude dikeue. Nyang lagèe pak ulèe guru. Nyan teukuah sabu-sabu, teukuah ya, ya lang ku. Maka jih meunoe peugah neupreh lôn neuwoe sigoe lôn. Astagfirullahaladzim, buka meunan deungoe lé, mak. Deungoe. Woe lom bak mak meutuah. Nyang keulhèe, pinah peukara nyang gampông bèk na lé zina. Zina. Ya, deungoe beugöt. Terjadi zina tiga faktor. Yang pertama gara-gara pergaulan bebas, istilah sekarang pacaran. Mak, aneuk droen na pacaran, mak? Na. Jujur that, mak. Na tom jak cok-cok lé agam rumoh. Oh, oh. Na. Apa lé? Neubi iman tacok. Ai, ka lakèe, ma pungo. Ima lawét nyoe pih sikilo boh limo aneuk-aneuk jok. Ai, depu anco boh limo laén. Ulôn na agam ijak ngon Honda Raya tu nyan, Honda. Honda. Warrior. Ha. Mulai iPhone 8 ideh nyan kan cok nyan, oh, ma nguri tu. Brrrr. Tet, tet. Assalamualaikum. Geubeudôh mak dan tingkeu buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak rijal lah goe. Kenapa kan? Nabi putri. Putri. Putri, Bang Jal ikeue. Nyang mamak bilang meuntah Dek Put lagi mandi. Oh, ku Dek Put. Tinggai blang tingkeu Dek Put. Eh, budak putri mana-mana atau biet lakèe idin mamak, mamak idin meuntah ya Dek Put pigi ma Bang Jal. Hana jak, pikilah jomblang meuntah. Sentok kali di rumah. Alah, apa yang kamu punya, boleh dah kamu. Beudôh teubiet di butik, hai mak, meunyoe Honda Warrior nyan, han jeuet ceudet. Paléng-paléng meunyoe iduek ceudet 1 kilo lah ka sakét ié. Karena manyak meunoe bak doa. Jadi trok ôn nan ha iphang nyan watèe ka iphang mak Iblih keunan meudapat mandum. Warrior cupo beda ngon Super John lakoe droeneuh. Super John jameun cit that sila keue ngon sila likot malah miyueb na likot ngon meunoe. Nyang keuneuk phang likot lakoe nyoe meunoe, nyoe lakoe nyoe droeneuh. Meunyoe Warrior nyoe inoe ulèe lakoe nyoe inoe. Meunyoe Warrior nyoe inoe ulèe aneuk agam, nyoe inoe ulèe aneuk inong. Man meunyoe lagèe nyan jalan meuwèk lewèk, lewèk lewèk. Watèe ihén, peue keunong bak ulèe sigam nyoe? Nyan meunyoe ihén keunong nyan bak ulèe aneuk agam. Aneuk agam lagèe keunong kontak listrik laju. Nah. Ya, até sigam nyan pak, pak, pak udang, pak udang, pak udang. Beudôh dari Blang Tingkeum, keudeh u Krueng Simpo atau keudeh Ujong Blang. Allah, mintalah tempat-tempat yang ada bentuk love you-nya. Ya, agak romantis lah dikit. Duek peugah pula agak-agak mulia bacut. Dek, ya, Bang? Itu pat beda adek ngon ombak. Kan tu pat, Bang? Ombak bicah di pesisir pantai. Kalau adek bicah di hati abang. Inong nyan jak kuliah SMA, jak kuliah SMP. Oh, deungoe abang nyan. Ih, ih, itu biet kira itu. Iblih na aneuk sikureueng neuk, han seulamat aneuk droeneuh mak. Bèk nak peugah, "Hai Teungku, hana peue-peue si kakak ka rayeuk, ijaga droe, han seulamat." Iblih na aneuk sikureueng neuk, salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun. Putra nan Akwar. Akwar, watèe meusapat dua droe inong agam, dipruh bak keumaluan ureueng agam. Ureueng agam seumaken meusyahwat, tiang Telkom lampu hu laju-laju. Ureueng inong ipruh bak kudok seumaken leumah geumulai, leupet, leupok, leubom, bum. Watèe ka lheueh keujadian, barô teukeujot. Pap, ka lheueh turnamen, final penalti ka lheueh, barô teukeujot. Kenapa abang tega kali kayak gitu? Abang merebut kesucianku. Iya, abang jahat. Watèe ka lheueh barô jahat. Meunyoe agam nyan gèt akai, item tanggong jaweueb. Meunyoe agam nyan brôk akai? Hai, item. Kok meunoe seuôt, abang pakon lagèe nyan tanggong jaweueb kon. Inong meunoe kulakèe, kah kugabi. Nyan meusti lagèe seuôt, aku payah tanom droe udép-udép. Ci bayangkan. Tho nyang rugoe, ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong. Nyang malèe ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng agam. Nyang jeuet keu susah ureueng syik buet ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng agam. Nyang ka jeuet tolong jaga diri baik-baik. Jaga droe beugèt, han seulamat. Hai Teungku, hana peue-peue Teungku si kakak ijak ngon Teungku. Teungku na geubeuet 10 thon tunangan, kalak nikah nyang jak cok peurasaan ngon moto, jak mita bajèe. Hai, neupike Teungku hana alat sajan keuh? Teusut di jakrong. Han seulamat Teungku. Iji Akwar nyan hana ék Teungku-teungku meusurban nyan ipai. Syekh Balsisah, siribèe leubeh aneuk murid ipo lam awan. Ujong-ujong gobnyan ditawan lé sidroe ureueng inong. Ipeutamong lam rumoh, trok lam rumoh, ibi neupiléh meuzina ngon lôn, peue neupiléh neupoh aneuk lôn, peue neupiléh jieb minuman. Syekh Balsisah neupiléh jieb minuman. Lheueh neujieb minuman, ludoe neupoh aneuk miet dan neumeuzina. Nyoe ceurita nyoe pernah geusampaikan lé Bapak Kapolda Aceh. Watèe geupeugah geubri bayangan, ternyata yang paling membahayakan adalah narkotika. Lheueh mabök, langsung pike keu inong, lheueh keu inong langsung pak, mabök. Nyoe nyang keujadian di Aceh uroe nyoe mak meutuah. Nyang keujeuet ureueng syik lôn han seulamat bak zina. Nam phom. Ho gata aneuk nyang teungoh teugeuti-geuti that jaga droeneuh, boh. Han seulamat aneuk nyang rimueng pluek nyan habéh. Hai cupo neujaga aneuk, boh, bèk sampai kuplueng lé meuruwa neujaga aneuk. Yang kedua, terjadi zina gara-gara faktor nyoe media elektronik. Nyoe mak HP, nyoe mak hayeue mak. Watèe phôi teubiet HP, tet-tet baru jih. Watèe mantong HP tapeugah haba meunoe, dum meunoe tapeugah haba mak ureueng agam hana geudong lé pih keudua. Pulang inoe ka video. Video call. Langsung seuôt. Cit muphom-muphom that ka. Jameun peugah haba meunoe nyang hana sép buet neumuda lé Isya, cok HP tet-tet nyan nyang lampu hu kuneng nyan na. Ha, teubak-teubak leumbôi HP. Ha, deka rhot keupat kak Fatimah cubu deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat tinggai? Cubu. Pat cubu? Di Jaya lah. Ah, tadeungoe su, ya Allah, sang-sang cah ini. Watèe tajak toh, ya Allah, ayam dokrok. Ha? Ureueng haba na dek ngon soe, sidroe. Ui peugah, "Boh, boh, nyang kamoe agama ulèe uyuek aki beutôi." Pulang lewat nyoe ka video call. Nyoe mak paling bahaya. Nyoe HP nyoe mak leubeh bahaya bak burông tujoh. Meunyoe na aneuk muda blang tingkeum ipeutimang burông tujoh, ineuk pugoe aneuk gob ngon burông hase. Contoh, meusti Fitri neubang baka meusti nyan rumoh. Lewat tiga nyan, keu nyan cewek jih Fitri nyan. Ineuk pugoe Fitri, itek keu nyan. Ha, ibeudôh that keu nyan. Lé ju. Jén pari gunong kong, gunong gurutang, meusapat baka. Ata lam lueng labuet teungoh sigra pugoe si Fitri aneuk bang baka. Peuh. I Fitri lam kama mak simeuplah roi. Tapi meunyoe ngon HP cupo hana meutrép, trrrt, trrrt, ha, nyang kat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakon? Ka teungeut nyan. Nyoe bang, ngon sidroe. Dek, abang bak jendela ka buka jendela. Neupiké hana keujadian, ata kupeugah nyoe na keujadian. Hana kupeugah inoe rahsia gampông gob malèe gob. Poh 9 itamong agam lam kama sinong nyan, iteubiet iteungoh leumbong suboh. Nyan kiban hi. Neupiké na meunyoe reutak nyan teuh meusapat na teungeut, pane teungeut. Jok lincah roi. Ireuneuh beudôh teungoh malam jak tahajud lakoe. Meuratéb na meudoa, "Ya Allah, neupeujiôh bala." Bala lam kama, Pak. Meuratéb meudoa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha lam kama. Masya Allah, masya Allah, masya Allah." Mulai malam nyoe amanah lôn, ireuneuh nyang na aneuk dara neuh pareksa kama, meunyoe kama gohlom na jeureujak singoh jak laih. Hana péng aneuk laih, neubloe ring, neubloe lapang abang 10 neupéh, meuhan pai. Itu kukohi ureueng agam kiban ngeri-ngeri aneuk muda ai. Mithé-mithé dia aneuk muda. Na muphom mak? Muphom. Muphom nyang lôn peugah? Muphom. Woe bak thon lom. Nyang keulhèe penyebab zina gara-gara pakaian. Mak, ya, nyoe lagèe malam nyoe pakai jilbab le ka beutôi. Nyan wajéb tôp seukeulingka. Hai teungku, lôn kupakai jilbab peue keunan? Jilbab Paris. Jilbab Paris mak, keu meutôp sampai hana meutôp. Hana meutôp. Alheuh nyan ureueng inong bèk pakai bajèe kamis karet beulah lapan. Bajèe kamis karet beulah lapan, mak, meunyoe ureueng pijuet-pijuet lagèe-lagèe nyoe lensing hana masalah. Nyang meusti ureueng na badan bacut bahaya, ya. Karena bajèe karet nyan membentuk tuboh ureueng inong tôp aurat dua. Meunyoe lam seumbahyang wajéb tôp warna. Muka jeuet deuh, tapi i luwa seumbahyang pendapat Syafi'i, Imam Syafi'i, pendapat mazhab Syafi'i, nyang pertama wajéb tôp mandum. Nyang na jeuet deuh aneuk mata alias pakai cadar. Tapi ada pendapat kedua mazhab Syafi'i, boleh juga di luar solat deuh muka lagèe lam seumbahyang. Malah pendapat kedua dikuatkan oleh Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Nyoe mak meutuah di luwa seumbahyang droeneuh ureueng inong wajéb tôp aurat dua boh. Nyang peurtama tôp warna aurat, nyang keudua tôp beuntuk. Kiban warna, bèk neupakai bajèe lipéh lagèe plastik. Nyan pasti malèe ureueng. Nyang keudua bèk meubeuntuk, nyoe nyang le. Hana gèt beuntuk, ibloe laén ipasoe na beuntuk. Alawét nyoe keukarat kai-kai muka leubo keudè, ureueng inong. Ya hasé raya geubloe nyan dutok nyan lam jagoe raya. Nyoe kon bakhe abah lôn kupeugah nak glah-glah nak muphom. Kon bakhe keunoe kalau keukoe na peurumoh teuh na bakhe-bakhe that hari. Keuneuk peugah bak droe nyan ban cara tujuan neupeubeuntuk tuboh nak iteupeue lé gob. Hai mak, bèk neuciptakan dosa. Jadikanlah dirimu orang biasa, jangan jadi pencipta dosa. Gara-gara droeneuh sôk bajèe keutat, gob rubah lam blang. Gara-gara droeneuh sôk bajèe berbentuk tuboh, bang leman geukoh na lheueh putôh jaroe hana geudai. Ya Allah. Pajan nyak mah lagèe nyan ka badan, ya Allah. Geukoh, geukoh, thuek putôh jaroe hana sadar geuh. Pakon gara-gara tuboh droe berbentuk dosa. Nyoe mak maka jih nyak beuet. Nyan daster setengah tiang bèk neupakèk lé. Nyoe ikeue rumoh wét-wét ngon daster, model keunan, model amna, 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 amna daster. Itam oi, nyan trok, trok kudai simpang sureh neujak. Nyang pan ngon karèt raka guru, pak, berdua nyoe. Nyoe hai. Bèk mak. Bèk gara-gara droe tamong lakoe lam neuraka, i lakoe bèk geungieng geutham, hai peurumoh. Ilôn kuseumayang na geuh paih bèk kahuek kèe lam neuraka. Thok peugah. Droeneuh meunan cit na aneuk hom jak kakak, jak wireuen, tamong neuk gantoe bajèe, tamong neuk gantoe jilbab. Bèk gara-gara gata neuk mak ngon yah tamong neuraka. Nyoe meusyeuruga ka na lôn teuh, bèk kahuek lé kah. Peugah meunan. Nyang keujeuet mandum-mandum nyan han akan tateupeue atra nyan ban-bandum meunyoe kon deungon ileumèe agama. Maka bèk sôk-sôk lé bajèe keutat. Nam peue mak? Memang mak deungon sôk bajèe keutat cit meusaneut keudeh mak. Peulom nyang tumbon-tumbon ubé-ubé droe minyeuk nyan cukôp lagak. Uma lagèe surée keumong neugara ayô. Sôk bajèe keutat cantik, sôk luweue keutat cantik, tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajèe keutat bèk lé tangieng, siluweue lé jih meubèk tarawang. Mulai jinoe beudôh tataubat, tapakèk bajèe bèk keutat-keutat, nyang sedang-sedang saja, nyang sedang-sedang saja. Biarlah. Nyang teubiet keunoe u cureng beugöt pakaian, jak u bireuen beugöt pakaian. Geutanyoe uroe nyoe meujak manujoh göt keudeh, meusyar'i keudeh, hok jak pesta. Ya Allah, jak bloe bajèe ku, bajèe geurenda, bajèe lagi. Bajèe oh pi. Bajèe duyung. Hai duyung hai. Beuntuk, aduh, jilbab keunoe culok, bloe teuk meuh bangai bak peukan, hai na meutakée meuh raya that. Nyan mak neubeuntuk tuboh jilbab neusawak keunoe beuntuk dada droen meubeuntuk mak, ya Allah, dosa mak ubé raya mak. Maka mak jak beuet cut kak lôn bèk bangga peue tuboh bak gob, neraka menantimu. Hati-hati dan waspadalah. Wah, wah. Ureueng syik lôn, jawaban yang perlu kita jawab. Islam yang Rasulullah titipkan takkan pernah berjaya Islam meunyoe kon dengan ilmu pengetahu, maka jak beuet mak, karena nyang tapuwoe u akhirat hanya tiga macam. Beuhayeuh that-that, bu ureueng na pangkat, bu ureueng hebat, bu ureueng dihormat lé gob, pejabat, orang biasa, teungku kon teungku, nyang tapuwoe u akhirat hanya tiga macam. Nyang peurtama, tapuwoe u akhirat sadaqatin jariyatin, toh seudeukah jariah. Harta lam donya na gaji teuh peurbuleuen, na péng teuh wakaf bak agama. Nyoe tanyoe nyang agam-agam ci bayangkan siat dubna abéh péng keu rukok ngon keu akhirat. Sithon tiga na sie keureubeuen sineuk kaméng 2 juta 300, atawa sidroe-droe ureueng meusapat tujoh droe ureueng saboh leumo 2 juta sapo. Jawaban kita tak punya uang. Nyang piep rukok sikali sithon dubna abéh péng keu rukok. Saboh bungkôh rukok mil 20 ribèe ci teupeu kali sithon. 360 uroe kali 20 ribèe, 7 juta 200 sithon keu rukok. Gohlom keu pakét data, gohlom keu chip. 7 juta 200 sithon keu rukok, Teungku. Ci tanyong bak até droe, "Ya Allah, lôn sithon keu rukok, ya Allah, 7 juta 200, ya Allah. Nyang pernah, ya Allah, 1 juta péng lôn keu meuseujid sithon. Na pernah, ya Allah, 500 ribèe sithon keu aneuk yatim. Na pernah, ya Allah, sineuk kaméng lôn keureubeuen tiep thon." Jawaban, tidak. Alasan? Na péng. Uroe Jumat mak lakoe droe geujak meuseujid, céléng lom. Ilôn i Bireuen ka seuréng lôn khutubah mak. Ah, kira baca khutubah mata kau tu céléng. Para hadirin sidang, nyan céléng mulai jahai. Paléng-paléng sagoe jih tu. Ting, mam ya ting ka seureubai ya. Nyoe ban. Hai Teungku, keupeue dan seudeukah le-le that hana ikhlas, kan gak seureubai ikhlas. Meunyoe seureubai Teungku, hana meujak lheueh meuseujid. Hana ikhlas, keutan diculok sijuta, trek-trek ikhlas keudroe. Tapreh-preh ikhlas, hana meujak lheueh tapuih nyang tapeugöt. Nyoe trah meunasah nyoe tapreh-preh ikhlas, hana ha. Meusti neupreh ikhlas ureueng gampông Blang Tingkeum, hana ha. Adak hana ikhlas, neusumpong ju gulé. Enteuk ikhlas keudroe. Gampông lé. Ya, nyang peurtama seudeukah jari. Ya. Nyang keudua, ileumèe manfaat. Mak, ayah, abang lôn, abu, han meurumpok ileumèe nyan meunyoe kon bak beuet Teungku hana. Mak cit seuôt. Meuri bacut-bacut ie neukeu huköm Allah seulama neujak beuet atawa sigohlom neujak beuet? Seulama jak, neuteu'oh seumayang, neuteupeue nyoe bateue, nyoe hana, seulama neujak beuet atawa sigohlom neujak beuet? Nyang keujeuet mak meutuwah, ileumèe nyang tapuwoe akhirat nyan keuh ileumèe nyang laén hana, Teungku. Hana peue neubangga-bangga ka hana. Hana tapuwoe akhirat. Tapeugah Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir na peugah. Kiban na peugah? "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang tamita, semakin na ilmu semakin ya keu Allah, semakin na ilmu semakin taat keu Allah. Nyan keuh ilmu nyan nyang tapuwoe akhi. Na jak beuet mak. Umi, Rasulullah neupeugah bak sahabat, "Hai sahabat lôn, taduek lé gata saboh saah lam majlis ilmu, leubeh gét bak seumayang sunat 1000 rakaat, leubeh gét bak tajak kunjong 1000 boh janazah, leubeh gét bak tajak intat, tajak kunjong 1000 droe ureueng sakét." Mak, mak, ék neuseumayang sunat siuroe simalam 1000 rakaat. Ék neujak kunjong lam siuroe 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék, ék neuba péng. Sidroe-droe 1000 droe 20 ju, jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit 2.000. Tapi meunoe, "Hai Teungku, ilôn ka hana kujak beuet, sayang ku hana adat ngon Teungku, sabe trok cuma lé teungeut bah teungeut keudeh." Adat teungeut meurumpok pahala, nyan ka na peungeut lôn. Oh, contoh, meuninggai ayah neuka sithon, neuka uri thon, neuundang ureueng 20 droe, yue jak samadiah. Óh watèe geusamadiah, bak rumoh droen 20 droe ureueng, 18 droe samadiah, dua droe teungeut meugroe-groe. Buka, óh watèe neupasoe péng lam amplop, na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Sama kan? Sama kan? Ah, meunan keuh jak beuet. Walau teungeut, nyang keujeuet gurèe, meunyoe teungeut-teungeut, bèk neukheun teupeu. Pada seumeubeuet bismillahirrahmanirrahim, babut taharah kai kai lagèe. Salam, peue teukeujot. Atau ka meunan hak beuet kupi, blak jaga. Ya, adat teungeut meurumpok pahala, meusti gak peugah bak droe gurèe, "Hai Teungku, neukumaha, Teungku, hék that, noe lé beugléh sawét gob noe." Lôn ék beuet teungeut seuôt Teungku, hana peue-peue mi adat teungeut meurumpok pahala. Tapi minggu keue mi neuba gasoe-gasoe. Nyoe hai. Nyang keulhèe nyang tapuwoe u akhirat, doa anak nyang. Kira-kira malam nyoe droeneuh teukeudi meuninggai hai ayah lôn, hai mak lôn, ka na i rumoh aneuk saleh? Ka na peue lom? Ka. Pat? Na tom neumeudoa lé aneuk beusaleh? Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn si kakak ngon si abang beujeuet keu aneuk nyang soleh, solehah. Na tom? Na, pakon gohlom saleh? Nan deukon. Neumeudoa beusaleh rayeuk bak salah, maka jih hai tem saleh. Saleh nyan cetak, cetak. Neupeugöt boh lu, boh manok meuteuga tupông saka neupasoe lam alat blender nyan, criet neulawok, neupasoe lam cetak boh lu, neupeutamong lam oven watèe teubiet geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu neupasoe lam cetak bhôi, watèe masak boh lu peubhôi. Adak neumeukaôi keu boh lu hanjeuet teutap bhôi hai bangai. Aneuk meunan cit. Ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ijih hantom neukeubah bak teumpat saleh, teutap han saleh, teutap salah. Teumpat saleh nyoe inoe Paék Geulanggang, Darul Istiqamah, Darul Khairat, Blang Blahdeh, Kuta Krueng, Mudi, nyan teumpat saleh neujak jok aneuk nyoe u dayah. Hai Teungku, awak jak beuh hana masa depan, meunyo ka jak kuliah, pat masa depan? Hai aneuk lôn si kakak ka keureuja Teungku. Peue bakti, bakti pat gaji, cuma beutôi-beutôi demi. Nyang keujeuet lagèe ureueng jameun kheun. Beubeulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut, sikula beuna akhirat tatuntut. Beubeulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Nyan na pai. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet. Tanyoe han dipeungeut lé gob. Tapi ka deuh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beutok, toh hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe theun peungeut bak gob. Jak sikula tok-tok hana jak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, ka dôh bak peungeut-peungeut gob. Jak beuet tok-tok hana jak sikula, han tapeungeut gob, sabe-sabe theun peungeut bak gob. Ada satu hadis terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad. Nyang dikarang kitab nyan lé Syekh Nawawi Al-Bantani ureuëng Banten, pun peugah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Hadis riwayat Hakim. Allah sangat benci, nyoe ulang, Allah sangat benci kepada orang yang alim dengan ilmu dunia tapi bodoh ilmu akhirat. Ilmu donya dikuasai, apakah ilmu politik, apakah ilmu ekonomi, apakah ilmu pertanian, perikanan dan sebagainya, mampu dikuasainya, tapi bodohnya ilmu akhirat. Yubghidullah, dibenci oleh Allah. Nyang keujeuet teungku payah jak beuet. Bandum beuna beuet. Itanyoe nyang ka hebat pih jak beuet ri, hana sek jak uroe malam. Teungku sibok, bék beusibok droe ngon sibok, beusibok droe ngon beuet. Beuna watée keu beuet, ata donya nyoe duek sibok neuh. Inna lillah, tinggai. Pangkat jabatan tinggai, uroe nyoe tanyoe hayeue, yoh mantong udeb. Begitu tan lé nyawöng nyang badan, hana soe peureumeun teulé. Nyoe bukon? Nyoe. Dihoreumat bapak, ibu, pajan, yoh mantong na nyawöng lam watée ka maté na yum lom mak. Hana. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah dalam tilam putih. Lom. Jak bloe kasét Rhoma budek keudroe. Nyan mak meutuwah. Hayeue that sidroe ureuëng, kaya gobnyan, dihoreumat gobnyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hilang sudah kehebatan. Nyan ka jeuet hana peue sombong. Lôn na pangkat hana peue sombong. Lôn kaya hana peue sombong. Itu miliknya Allah. Maka hidup kita bagaikan hidup tukang parkir. Udeb tanyoe beulagée tukang parkir, Bu. Tukang parkir hana sombong. Cukôp jai moto saja li, Fortuner, Pajero, Alphard, Vellfire, mandum na saja li. Na sombong tukang parkir? Hana. Oh watée icok saboh-saboh lé gob na beungéh? Hana. Kenapa? Karena tukang parkir merasa itu bukan miliknya, tapi itu titipan. Tanyoe lagée nyan cit, ureuëng nyang na pangkat, na jabatan, kaya. Uroe nyoe tanyoe meujeuet keu ureuëng hebat di Bireuen, uroe tanyoe jeuet keu ureuëng hebat lam gampông, bék embong, nyan ata Allah, teugucok pulang tinggai diri. Tidak ureuëng thok maté geude. Yoh gohlom lewat dewan, sama-sama pula kacang lam blang. Hap jeuet keu dewan, kacang moto tai teuling. Nyoe gohlom nyan piléh lôn, nyoe meunyoe meunang lôn kupeugah, hak meunang. Saya mandum. Nam phom? Nah. Nam phom. Oh. Ah, maka mak nyang keu lhèe, ya intat aneuk u dayah. Mak beuh? Na aneuk i dayah mak gampông nyan? Ci deungoe jaroe. Nyang na aneuk i dayah, ci deungoe jaroe. Ci, ci, ci deungoe, ci deungoe. Beubangga ata Nabi yue, ci deungoe, ci geu, toh droe, ci kalon. Haji. Meureuek uhi phon kon hana meunoe. Biasa jih meunyoe na, ya, ada pengalaman mak meunyoe Nabi Muhammad lewat dakwah phon. Setiap nak pasti meusaboh ka hana beuet seulaweuet pasti na awak dayah nyoe meulayeue phon meunoe aneuk miet boh 100 mandum bulan. Beuet awaknyan, seulaweuet awaknyan. Alah ka samutan na geuék teungku ho kamoe. Ya, aneuk nyan cok juara meunoe. Meuhan sang ka samutan main miet sabuhi dah. Pakon? Beudeuh mak, beuna aneuk i dayah mak, lôn peugah lôn keu lôn, beujeuet keu peungalaman keu lôn. Lôn mak, jak sikula S2 alias SD SMP. Lheueh SMP mak lôn jak keunoe u dayah u Geulanggang. Sithon, 2 thon, 3 thon i dayah mak. Ilôn ka meurasa jeunuh. Sapeue han paih lôn pajoh bu beungoh na seupôt tan. Teuma bu pop mi ruboh. Nyang keuguah nyang keu bu ju. Jan-jan teuma bu bu. Lheueh boh bu, keumeukleh saboh teupot nyang keu eungkôt, lheueh ap bu, cok bu deh keu eungkôt, hai bu thot jinoe. Teuh ingat memang weueh mak. Gatai kurab man saboh tuboh, pijot ruweueng. Lôn badan watée nyan bacut tahong ngon si Andi aneuk Mak Jubir. Ngon si Andi. Dudoe mak meutuwah, nyan pih keu Andi, keu Andi. Pokok jih sabe, saboh bagian badan han teuh Mak Jubir, karena lôn Mak Jubir nyan ureueng chik lôn mak. Watée lôn dayah ka mulai sampai lôn woe-woe bak rumoh beliau beureukat. Saya kadek ujak ayong pujah bu keudroe. Ya, ka maka lôn hana teulaseng cureh nyoe, ka. Mak meutuwah ureueng chik lôn ka muliakan. Sithon, 2 thon, 3 thon, hingga lôn glah peuet, lôn jeuet keu syeh dike, lôn dike-dike lé Bireuen. Ék lôn kubah péng bak lôn dike-dike mak, lôn bloe Honda keudroe mak. Hingga lôn bangga, lôn kheun dikeue, "Ya Allah, peue nyoe jawaban ata lam kitab Ta'lim Muta'allim, 'Alladzina jahadu fina lanahdiyanna subulana.'" Ureueng nyang jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn kheun Allah, lôn peumudah rezeki keu jih kheun Allah Taala. Sehingga mak lôn teumeung hingga 2011, 2012, lôn geuba, lôn jak cok Abi Faisal Hadi di Ujong Blang, lôn puwoe gampông lôn Pahwa. Watée woe lôn gisang nyan lôn kheun dikeue, "Abi, hawa lôn jak pidato lagée droe, gét lôn kusyukur, ho nyang lôn jak lôn, lôn ba nyan." Hingga mak dari 2011 geuba-ba lôn hingga 2015. 2015 lakée idin bak Abi, "Abi na idin Abi, nyoe lôn takée ngon ureueng nyoe geupidato bak lôn Abi, gét neuk idin bak lôn rayeuk that neuk, na idin bak lôn pakai bahan-bahan lôn." Hana lôn sangka mak ék lôn bloe moto. Hana lôn sangka mak ka lôn keuluwarga. Hana lôn sangka mak rumoh lôn peugét mak. Pakon? Bi berkati ilmillah, gara-gara ilmu Allah. Nyang keujeuet mak neuk jok aneuk dayah. Lôn meurumpok ngon rekan-rekan lôn mak saboh sikula jameun. Na nyang ka S1, na teungoh nyusut S2 uroe nyoe. Meurumpok umat-umat jaroe kiban, hana teungku lheueh keudroe. Pakon? Moto na ka na, meukawen ka lheueh, sinyak ka na, rumoh ka na. Mai gata, ilôn hana rencana.